Hola, soy Oscar Mendoza de muybuenlibro.com. Detrás mío podemos ver el pabellón de los autores dominicanos que corresponde a la República Dominicana. Anoche, durante una conferencia, escuché decir que la poesía, los poemas, los poetas que están en crisis. Y dentro de las argumentaciones se refería a que los libros de poemas pues ya no se venden, ya son historia. Entonces escribí el poema con el que pretendo que se inicie un movimiento de rescate a la poesía, a los poemas y a los autores de poemas. El poema. El poema se gestó en las entrañas de la tierra. Nació en los surcos ensangrentados de los cañaverales. Creció en los arrozales, en las agrietadas manos del labrador, en el sudor de la frente del obrero y en el látigo que azota y en los bueyes que alan la carreta. El poema se templó en el fuego y se forjó en el yunque, donde la palabra se convirtió en espada, la espada en flecha, la flecha surcó el aire y se clavó en el corazón del pueblo. El pueblo se levantó en voces que quisieron ser acalladas y despertó en lo épico la oda, el romance y el soneto y terminó transformado en prosa. Se habló de un creador, el poeta. Pues no podía existir el poema en la voz del declamador sin alguien que lo esculpiera. El declamador se convirtió en punta de lanza, en general sin rango, recogiendo los lauros del poeta. Se le cayó el velo de los ojos al casi anónimo patriota soldado de la palabra y se convirtió en héroe leyendo sus poemas. El poema perdió la virginidad, se tornó difuso, abstracto, surrealista, se convirtió en canción y la voz del cantor se dejó escuchar. El poeta siguió escribiendo, leyendo sus poemas con un nudo en la garganta. Dejó de ser pueblerina la voz que aguijaba la conciencia colectiva y surgió la élite consagrada, la que se canta a sí misma. El poema derrumbó mitos que nacieron de historias inciertas de todos los tiempos. Y después de derrumbarlos todos, el poema se fue de rumba con el olvido, se embriagó de eternidad hasta quedarse dormido. Y hoy vengo a despertarlo con este poema y se lo devuelvo al pueblo.